Sheksiz day, var мүмкіндіктер, үміт сөндіртер және қарыз кіндіктен. Sheksiz day, несе кешіккен, диплом бар бай болып сен сендірткен. Ей, бала бесіктен біл күміс дерттен, біздің үйден дәуірақ үні кесірткен. Sheksiz кәсіп day, лайым күдікпен, қағаз үшін бар тағы басын кестірткен. Ей, ей, тере бері, қосын тағы телемем, я майбық тепсін немерем, я ламбо тепсін шеберем. Тек шоттар кемелер, алтын жаусын төбеден, себелеп түнгі көбелек. Расында жасын түк бермейді, көбісін жылам сұрап, не ақым рәйім сейді. Адам өз өмірінің сүресі дейді, түк шықпайды, бауыр өзіңі сенбейді. Sheksiz day! Sheksiz day! Бар бірақ күй жоқ, аспап бар бірақ күй жоқ, қару бар бірақ қол жоқ, малым бар бірақ шөп жоқ, көлік бар бірақ жол жоқ, азап бар бірақ мол жоқ, без бүйрек ана қанды қолда кез жауап жоқ, бірақ сұрақ көп. Жүрек бар бірақ ұят жоқ, күн бар бірақ шуақ жоқ, суым бар бірақ қияқ жоқ, уақыт бар бірақ бақ жоқ, арман бар бірақ жын жоқ, теңге бар бірақ күн жоқ, сенім бар бірақ дін жоқ, сыныш көп бірақ шын жоқ.